Fy enw I yw Mr David Stanbury Britton, a dyma fy stori. Flynyddoedd maith yn ôl, bues i'n gynghorydd lleol. Wnes I hynny am dros 40 o flynyddoedd. Mae pobl yn edrych arna I nawr a gweld dim ond hyn, ond mae llawer mwy I fi na hynny. Roedd hi'n drychinebus dysgu bod clefyd Parkinson arnaf. Roedd hi'n anoddach fyth pryd cafodd fy mab ddiagnosis hefyd. Dyw bywyd ddim yn deg weithiau. Rhaid I chi wneud y gorau ohono. Pryd bu farw'r wraig, o'n I ar fy men fy hunan. Roedd salwch fy mab yn waith na fy un fi, ac o'n I yn y tywyllwch. Cassie oedd llygaid fy ngwraig. Mae'r gath fach na'n arwydd o obaith. Mae'n fwy nag yn ifael. Ar ôl iddi farw, triodd pobl fy helpu, ond dwedon nhw hyd, David, rhaid I chi feddwl o'ch iechyd a chael gwared ar y gath na. Ond beth oedden nhw methu deall oedd nad yw Cassie na'n ifael. Hon yw fy unig ffrind. Hon sy'n fatgoffa fi o fy ngwraig bob dydd. O'n I eisiau gwneud ffrindiau newydd a gwneud mwy o bethau, ond doedd dim modd I fi symud allan o'r bynglo os nad oedd Cassie'n cael dod hefyd. Doedd neb yn deall hynny. O'n I mewn ac allan o'r ysbyty drwy'r amser ac o'n i'n poeni pwy fyddai'n gofalu am Cassie pryd nad o'n I yno. Roedd y gofid wedi gwneud I fi'n fwy sal fyth a doedd neb yn deall pam nad o'n I eisiau triniaeth. Ond y gwir yw, na gyd o'n I eisiau oedd bod gyda fy ngath. Ond pam fod hynny mor anodd? Rhaid chi fynd i'r ysbyty, David. Mae'r un gath iawn yn creu llanast ym mobman. Pam oedd bod chi ddim yn cael cartref newydd iddi? David, fe fyddwch chi llawer mwy diogel mewn cartref gofal, ond ni fyddech chi'n teimlo well gyda mwy o bobl o gwmpas. Ond yw ein ddoniol bod pobl yn meddwl gallwn nhw ddweud wrthoch chi am beth i'w wneud. Mae pethau'n well yn nawr. Wy'n mynd I fwreu coffi 2 gwaith yr wythnos a nosweithiau ffilm bob nos Iau. Nid ffrindiau'n unig sy'n gen I fi, ond ffrind gorau. Dwi'n mynd i'w fflat bob wythnos am joch o whisky. Pryd dwi'n mynd i'r ysbyty, mae'r gofalwyr dal yn dod I fwydo Cassie. Mae un ohonyn nhw hyd yn oed yn chwarae gyda hi fel nad yw hi'n diflasu. Mae hyn yn meddwl gallwn ni wella heb boeni. Dwi hyd yn oed yn rhan o'r pwyllgor yn y ganolfan. Mae fy nghefndir o fod yn ymgonghorydd lleol yn meddwl fy mod i'n adnabod yr ardal yn dda iawn, a dwi'n dda o ran trefnu pethau. Dwi wedi cael fy llais yn ôl, ac mae'n deimlad da.